Pemirsa, penayangan film Jendela Seribu Sungai serentak akan diputar di seluruh bioskop di Indonesia pada 20 Juli 2023 mendatang. Di Banjarmasin nantinya pemerintah kota akan melibatkan peserta didik SD wan SMP untuk menonton film nang mengisahkan tentang petualangan kakanakan nang mengejar cita-cita mereka. Penayangan film Jendela Seribu Sungai serentak akan diputar di seluruh bioskop di Indonesia pada 20 Juli 2023 mendatang. Di Banjarmasin, pemerintah kota akan melibatkan peserta didik SD wan SMP untuk menonton film nang mengisahkan tentang petualangan kakanakan nang mengejar cita-cita mereka. Kepala Bidang Kebudayaan Disbudporapar Banjarmasin Zulfaisal wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa, 13 Juni 2023 memadahkan, sebanyak 5.000-an peserta didik mulai dari tingkat SD wan SMP se-Banjarmasin nang akan diajak menyaksikan film Jendela Seribu Sungai nang biayanya ditanggung pemerintah kota. Namun bagi kuitan peserta didik nang mendampingi anaknya tetap dikenakan biaya tiket. Di Banjarmasin. 14 Juli premier di Jakarta. 20 Juli serentak di seluruh Indonesia jaringan 21 dan XXI. Nah, kemudian SD sama SMP sekota Banjarmasin itu diwajibkan nonton. Nah, diwajibkan itu dalam pengertian mereka karcisnya nanti ditanggung oleh sponsor. Nah, begitu juga diusahakan, nah ini masih diusahakan untuk karyawan Pemkot, karyawan jurnalis, karyawan DPRD. Nah, itu cuman jadwalnya mungkin jadwal yang tanggal 20. Ya, serentak seluruh Indonesia itu semua kita hampir ratusan layar kita pesan itu. Nah, itu aja infonya. Untuk kuota SD sendiri, Pak, itu kan seluruh siswa SD dan SMP. Ada sekali 5.000 itu. 5.000 untuk 5.000-an SD. SD, SMP. Kalau SMP-nya? Ya, sama total itu. Oh, total. Oh, jadi satu malah. Nah, jadi dengan SD nonton, berarti orang tuanya kan dampingin. Orang tuanya bayar. Oh. Ini bagian dari strategi penjualan lah. Zulfaisal berharap warga di banua ini turut pula menonton film Jendela Seribu Sungai karena pengambilan gambarnya memperlihatkan keindahan alam wan wisata nang ada di banua.